Siade sa hirsting na corda e caru is iscavinche. Bílinn is den BIA LINN I blaster gachin villa nura vian with le chéile. We're gad fáilte go dtíon chiistin inmh tá corda lumsa inmh agus fánar her san dul a cócracht. An múla mí slótha? Is me se Aisín. Is smaile ag spree soccer. Líse Sanyandal. Is smaile ag be cócracht le má bháim sa waia. Déanam is caca millish agus bunigi. Is me se Sífra agus is smaile spree. Úntach ar fad. Cé tá nacalatin sin? Is me se Cara. Agus inistan bagáín futain. Is smaile sa ug de roiite. Úntach ar fad. An bhfuil si bhar fad ré chun tasnú cócracht? Anna bhar fad. Ach, cáimid ru dégan íana rih ré. Cad íana míid? Úntach. Isce is galúna den soppalín Glan glan na lava leis an soppal bopalín Ordog melúdín Glan glan na lava leis an soppal bopalín Nis fechar lava tá siad glanta gwyn godían Tá na lava glan is agus muid ré chun dul a cócracht nach bhfuil go chéine? Úntach. Cáimid álamachar dúis céir é idir san léanamh, fech me sa leabhar cócraachta. Seo leabhar cócraachta le mamóla cócó. Bhuiil siad cosú leis? Is brála mamó cócó a bheith taistil, agus téann siad timpeall an domhan ag lorg smaointe le haig béalta nua. Seo picture de agus iarlaonnta siar I Vietnam. Bhain si anna hána bha sin, a níos feicimid céir é idir san léanamh. Is ceann anna bhaithí seo. A neartha mé libh céir idir san léanamh? Úntach ar fad. I nuamh tá muid déanamh bia Vietnamach tá muid déanamh rollóga saoraigh. Agus tá siad sin go hálan blasta. Beidir go mbeadh roinnt ólas ag cócó faoi rollaí saoraigh Vietnamacha. Go dé mar atá si bheith nniu cháirte! Tá on taistil go mór le mo wamo. Thuair sé fud a dón ag bailú idir. Ní dhearthaí meisir fud a dón, ach má hagam heag siopaí mar an cheann seo heaglam bíana aontaithe thíortha eile a bhleasú. Siopa speisialta le cóábhar speisialta. Orcar na bíana seo le lítíana, múlaí, mango. Tá me sé gona ólam an dóile cóábhar úsáid le béla brana háise chocaráil. Tharla go bhfuil BIA LINN aiseach trasna an mhóthir. Feicí me sér báilte! BIA aiseach! Chócó, bhí sé sin tharbheith sa múil. Ach, tá obair le déanamh sa hiistin seo, cáimid álamach céir díad na cóábhar eile bheith go tastáil uine inmh. Lista mór fada rudaí a tastáil uine inmh. Núdal ríis, filtóga, las an chuire, miantas, letíis, mango, carréad grátáilta. Bhfuil míid réag chun tasnú? Úntach má, seo mango. Bhlaisih de mango, Hannah? Rial tú é? Blas. Úntach, bhfuil sé blasta? Tá me chun a dhearra suas I gipíní. Scían, bín cúna bh rinne fásta ag tastáil an seo. Gear suas a ríiste. Tá bolla dasón mango nach bhfuil. Tá sibh se go má. Nis, tá spáin am mango agus ag geartha suas? Cipín das? Anna bha. Cén dátar an cucumber? Glas. Úntach. Cáimid muid cinna dhéanamh leis sin cipíní deasa cosú leis an mango I gearra I línte deasa. Má libh na málaí tágam. Dear God, can I start too? Oh my God. A má libh bia ó náis? Yes. Is má? Gannim yadi coisha der vanium chili con carne. Tá sé sin go de spíisreacht. Agus céad is má leata siafra?
Pizza. Ó, go das. Cailtas a hagan an pizza, cén tír? Oh, an idol. An idol, an cearta go sin an sin. Úntaach, bhfuil sé sin gar sús gatainine? Seo los an chuire. Agus tá ceann eile. Agus tá mar déanamh amach beidir go bhfuil is cara céir é seo. Tug bolla ó seo. Seo miontas. Miontas, gentar uchtaróta leis seo uaireanta, agus is mála cara uchtaróta déanta le miontas, nach má cara. Úntaach. Nis, caimidí seo a dhearra suas. Agus tá cariad gartha suas a gomsa seo grátáilta gomsa díobh. Mar sin, nílach rud amháin fóca le gartha agus sin letíis. Tá míid chuine seo a dhearra suas go mion. Tá míid chuine iad ile istig I rológaí agus be míid githe gachrad an seo ganiad a bheith cócráilte rud atá anas lán túil. Tá rud amháin eile ag tastáil wein. Noodle ríis. Tá siad cosúla sais grúig nó. Bhfuil siad cosúla aon rud eile? Spaghetti. Tá siad sais cosúla spaghetti. Agus tá míid chuine sin a chuirsteach sna rológa saoirigh freisin. Is filtóga speisialta iad seo a hagan ón áis. Tá míid chuine seo a dhearra ina gháile. Cén crot atá ar na filtóga mar háisiad, Lísa? Tá sé ceirclach. Agus má dhearan tú iad na gháile, beag leachar léagain. Mangagorí! Nú, cad é seo thuas a spéir? An gealach, anna bha? Gealach, thuas a spéir. Cuireann tú cucumber isteach, cuireann tú mango isteach, cuireann tú carrot isteach, cuidanna noodle ríis, cuireann tú roint levanna isteach, agus an sin tá tú réglanna ile. Cuireann tú a colla iad, fillann tú casan tú agus tá rológ beag agat. Agus is féidir sin a chur ar an bláta an sin, mar atá. Ní neart go chuir le chéile, se linne go bhú béile, cá roa me leachtas cá roa tú lom, tam sásta go bhfuil sibh sa chéistin lom. Ní neart go chuir le chéile, se linne go bhú béile, cá roa me leachtas cá roa tú lom, tam sásta go bhfuil cuairte dasa a gom, féach nach bhfuil cuairte dasa a gom. Anna brin sin Lísa. Hi, Arisha and Danya. Tamer Kurcha Milan Ashach. No, to Shifsha Johnny, edges on Ashes a Christine and you. Nura Crick me Bilan Makara, Tossirum Loan Ashach, and specialty. Near wonder noi, ach festus, August Dinyas Dion. Ach a lehage de Estes. Washi Makara Derek, a cafe or a nos duhasach Ashach. Tasha Tashbandu and Doi Lamashahan Paparianu. Origami a hugter or an alien show. Oh, Tasha or Doi. And Shaw's a cafe, Janin chid nyart being a exala. Marhampla, Cossa Lachen. Agus a new, Tashmani sé do and Doyle dumpla gaini anu. Faki mer balship, Kai Michigan amon Ibra. BIA An dhéanamid anlan das le dul lo. Bheadh sé sin go das, diaat mis iad a dipáiristeach san anlan an sin. Chun anlan das a dhéanamh beag cúpla rud a tastáilhain. Beag anlan soya, agus vinegar ríis, siúcar mionathe, clóv a fáin garlóige, chili. Nis, chuirtha cara ladan vinegar isteach an aceann, agus chuirtha siafar ladan vinegar isteach an aceann, déannig oisín agus Lísa éarráint adarabh freisin.
Sin rud ar fad isteach. Gur míid an siúcr isteach. Úntach, anis, gur lead an chili isteach agus an sin túr an leheile do chara. Bhfuil garló go gribh? Nis caffré sin a roint freisin leadite agus lead do chara. Bhfuil sé réig, gachtain ag masca le chéile. Agus bhfuil is goibh bíonn sé níos éasca bheith masca agus a gobar nuair bhí míid a canna. Ó tá sé éasa, is féidir linn. Ag spríosa chiisten, is féidir linn. Ag rolla, ag masca nu ag besa mar sin. Déan BIA LINN, mar is féidir linn. Ag déan a béla, is féidir linn. Gobar le chéile, is féidir linn. Ag rolla, ag masca nu ag besa mar sin. Déan BIA LINN, mar is féidir linn. An siúcr ar fad imethe I mascathe tríd go má nach bhfuil? Nis, tá mis chun é seo a bhlaise go bheice mé. Bhfuil se go deas. Ó, is mála mé sin, mu sé bhí ar blaise do? Cad a cheapan tú a sin? Se go deas? Cad a cheapan tú sa líise? Tá sé jazz. Jazz. Cara? Jazz. Ó, tá gachtain na sásta leis an dip. Céir tá le déanamh mar sin. nó rológa a bhlaise leis an dip. Ach, Sala sí mi chís ag an mór an bhfuil rud ag an eile go gahamí déanamh. Útach! Glan gachinad agus ní gachiní bín na cúcarí is fear go má ag glanna sa hí. Glan gachinad agus ní gachiní tá sé éasca bheith ag glanna nuair a bhí an muid a canna tan chócar ó thart gach rud ar ais mar is ceart. Hey, Shahadanya! Tamayan sa Khafi Asha, Lamahara as Hong Kong. August had Derek Teresha Hashbandu, Conasi Yanter Dumplagain, the Hujna Hasha. Dim Sum! And Rosogov Gagilian Dim Sum, Korean and Cree. Creole. Ta dim sum janta de yeti bega tisran en a mean linu alin. Mara ta shivshe janu sa christina new. Ta dim sum suganya re neshidle. Faki mujan Korean chidin creolin evirin Níos a chuirde tá cuma álan ar na rológa sairigh se bhfuil míid réadchan an bord a leag amach? Tá! Sí síos, gach duine le chéile, tar éis aber an léig tá an bia réig. Sí síos, gach duine le chéile, leag an bord mar sin, is feic béle bra a grin. Leag an bord mar sin, is feic béle bra a grin. Tóg do cheann sin ó sin agus cuaráig an pláta. Má an bóchail sin do cheann, sin ceann le líise. Tóg do cheann sin siafra. Agus ceann de cheara. Tógan tú de rud a bí cuairmach agus tar dipáilisteach an seo hé. Agus tá sé ric agus chuir de phláta. Utas a gur roint a bhlaise? Mercanna as cúig. Cúig as cúig. Ceapan seo gur bhfuil cúig as cúig tiltige. Céad a ceapan tus cara? Cúig as cúig. Anna bha, céad a ceapan siafra? Jai. Jazz cúig. Céad a ceapan líise? Cúig as cúig. Anna bha, céad a ceapan ó sin? Cúig as cúig. Cúig as cúig fáite ag gach ile rológ webse, caithg bhfuil siad anna bhlasta mar sin. Gach éidir ar fáil ar www.bialinn.ie.